Namaku Nemu Ming Ming. Di hujan-hujan seperti ini, aku lagi mainan sandal sama mami aku. Hehehe. Lagi ngapain? Katanya lagi main serandal sama mami aku. Lucu banget ya itu. Buntutku kupat kapit, buntutku kupat kapit. Buntutku kupat kapit, ekorku kupat kapit. Ini ekorku kupat kapit. Aku lagi mainan serandalnya mami aku. Hehehe. Hujan-hujan lagi main serandal. Lucu dan imut. Ming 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 ming. Namaku Ming Ming. Bikin ketawa mami loh.